Tapi bapak ini tidak terlihat. Lu jangan pikiran kayak gitu, An. Sorry. Lu tuh sama aja kayak dia ya. Nah, enau lagi. Ya tapi pikir coba. Orang jatuh belum, Bu. Jangan kabur. Ini kalau jadi genteng ya bisa. Udah bawa darah ke rumah sana aja deh. Di rumah enak. Bener nggak apa ya? Selain kaos tepat. Bapak gini banget ya?